Ito yung palitan, ano, ayusin ko yan. Waterproofing, sayang ano ko yun. Lasunin ko yung bakal yan. Ayan, lasunin ko. Dito. Ano. Dami. Tapalan ko ulit yung buo, ano, siminto. Ayusin ko yan. Tapos yung duktong bakal, maliit lang, 30 lang. Abutan dito sa kabila. Ayun. Ayusin mo yan. Tapalan. Yung siminto yan. Tapos ayusin ko ito lahat. Pinturahan. Pinturahan ng bago. Ayan. Ayusin ko lang yan. Hindi. Yan lang. Maliit na ano. Yan lahat. Sinsil ko kanina. Sinsil ko yan kanina. Tapos lason, torko. Para maayos na. Okay. Okay. Okay ba? Ito yung ayusin ko to. Kalau magawa mag-isa. Yan ginawa ko dati. Ginawa ko dati yan. Yan, tumira ako dito. Good.